Tytuł mojego jest Trzy najdziwniejsze słowa. Kiedy wymawiam słowo przyszłość, pierwsza sylaba należy już do przeszłości. Kiedy wymawiam słowo cisza, niszczy to. Kiedy wymawiam słowo nic, robię coś, czego żaden niebyt nie może pomieścić. In English, the three oddest words. When I pronounce the word future, the first syllable already belongs to the past. When I pronounce the word silence, I destroy it. When I pronounce the word nothing, I make something none being can hold. Powodem dla powodem, dla którego wybrałem ten wiersz, że środkowy werset mówi: kiedy wymawiam słowo cisza, niszczę je. Dla mnie oznacza to, że ja nie jestem osobą, która nie milczy. Zamiast staram się pokonać przeszkody życiowe. And in English, the reason why I selected this poem is because of the middle verse when it says, when I pronounce the word silence, I destroy it. To me, it means that I am the type not to stay silent. Instead, I try to overcome the obstacle. Wolę odpukać, wolę nie pytać jak długo jeszcze i kiedy. Wolę brać pod uwagę nawet tę możliwość, że byt ma swoją rację. Possibilities. I prefer to knock on wood. I prefer not to ask how much longer and when. I prefer keeping in mind even the possibility that existence has its own reason for being. Wybrałam ten wiersz, ponieważ podkreśla, że każda miłość wiąże się z wyborem i oznacza rezygnację z kochania czegoś innego. I chose this verse because it stresses that all love involves a choice. It means to give up loving something else. Wiersz pod tytułem Przy winie. Stół jest stołem, wino winem, w kieliszku, co jest kieliszkiem i stoi stojąc na stole. A ja jestem urojona nie do wiary, urojona aż do krwi. Drinking Wine by Wisława Szymborska. A table is a table, wine is wine in a wine glass, which is a wine glass, and it stands standing on a table. But I am a phantasm beyond belief, a phantasm to the core. Wybrałam ten wiersz, ponieważ przypomina mi, że czasami poznanie sam siebie jest najtrudniejszym zadaniem. Ludzie są odbiciem osoby około nich. I chose these lines because they reminded me that sometimes knowing yourself is the most difficult task. People are mirrors of those around them. Po śmierci bez przesady. Kto twierdzi, że jest wszechmocna, sam jest żywym dowodem, że wszechmocna nie jest. Nie ma takiego życia, które by choć przez chwilę nie było nieśmiertelne. Śmierć zawsze o tę chwilę przybywa spóźniona. On death without exaggeration. Whoever claims that it's omnipotent is himself living proof that it's not. There's no life that couldn't be immortal if only for a moment. Death always arrives by that very moment too late. Wybrałam ten wiersz, ponieważ uważam, że jest głęboko filozoficzny i dotyczy interesującego tematu. Myślę też, że z humorem wypowiada się na bardzo mroczny temat. I chose this poem because I felt it was a very philosophical poem and that it dealt with an interesting topic. I also think that she used humor to speak about something very dark. Wiersz pod tytułem Miłość od pierwszego wejrzenia. Były klamki i dzwonki, na których zawczasu dotyk kładł się na dotyk. Walizki obok siebie w przechowalni. Był może pewnej nocy jednakowy sen, natychmiast po zbudzeniu zamazany. Każdy przecież początek to tylko ciąg dalszy, a księga zdarzeń zawsze otwarta w połowie. Love at first sight. There were door handles and doorbells on which beforehand one touch laid down on the other. Suitcases beside each other in the luggage room. Perhaps there was one dream on a certain night, but forgotten immediately after waking up. Every beginning is just a continuation, and the book of events is always open in the middle. Wybrałam ten wiersz, ponieważ podoba mi się pomysł, że życie nie odbywa się w sposób, jaki myślimy. I chose this poem because I like the idea that life doesn't work out in the way we think it does. 3 słowa najdziwniejsze. Kiedy wymawiam słowo przyszłość, przychodzi mi pierwsza sylaba odchodzi do przyszłości. Kiedy wymawiam słowo cisza,
niszczę go. Kiedy wymawiam słowo nic, stwarzam coś, co nie ma miejsca za nim być. The three oddest words. When I pronounce the word future, the first syllable already belongs to the past. When I pronounce the word silence, I destroy it. When I pronounce the word nothing, I make something no non-being can hold. Wybrałam ten wiersz, bo jest podobny do łamacza języka. To zmusza mnie na wyrabianie na język polski. I chose this poem because it's similar to a tongue twister. It challenges me to work on my Polish. Wiersz pod tytułem Koniec i początek. Ci, co wiedzieli, o co tutaj szło, muszą ustąpić miejsca tym, co wiedzą mało i mniej niż mało i wreszcie tyle, co nic. The end and the beginning. Those who knew what was going on here must make way for those who know little and less than little, and finally as little as nothing. Wybrałam ten wiersz, ponieważ uświadamia mi, że niektórzy ludzie nie widzą sensu w przywracaniu i rozpamiętywaniu starych wspomnień o wojnie. Z ulgą zapominają o cierpieniach ofiar. Początkowo wszyscy pamiętają, co się wydarzyło, ale z biegiem czasu wszyscy zapominają, bo nie chcą pamiętać o tak traumatycznych przeżyciach. Z pokolenia na pokolenie ludzie będą wiedzieć coraz mniej o piekle, która niosła ze sobą II wojna światowa. Z przyszłości nasze dzieci i rodziny może będą stawiać kroki po tej ziemi, nie myśląc i nie wiedząc, że kilkaset lat temu w tym samym miejscu miliony Polaków poległo w walce i oddało życie za wolność naszej ojczyzny. I chose this poem because it makes me aware that some people do not see the point in bringing back and remembering all the memories of the war. With relief, they forget about the suffering of the victims. At first, everyone remembers what happened, but as time goes on, they all forget because they do not want to remember such traumatic experiences. From generation to generation, people will know less and less about the hell brought about by World War II. In the future, our children and families may step on this ground without thinking or knowing that several hundred years ago, in the same place, millions of Poles died in combat and gave their lives for the freedom of our homeland. The title of the poem is called Nic dwa razy. Nic dwa razy się nie zdarza I nie zdarzy, że te przyczyny zawróciliśmy się bez wyprawy I pomrzemy bez rutyny. Nothing can ever happen twice. In consequence, the sorry fact is that we arrive here improvised and leave without the chance to practice. Wybrałem ten wiersz, bo to prawda. Ważne jest nie być impulsywnym, bo nic dwa razy się nie zdarza. I chose this poem because it's true. It is important not to be impulsive because nothing happens twice. Dziękuję. Wiersz pod tytułem Miłość szczęśliwa. Spójrzcie na te szczęśliwych, gdyby się chociaż maskowali trochę, udawali zgnębienie, krzepiąc tym przyjaciół. Słuchajcie, jak się śmieją, obraźliwie, jakim językiem mówią. Zrozumiałam na pozór, a te ich ceremonie, seregiele, wymyślne obowiązki względem siebie, wygląda to na zmowę za plecami ludzkości. True Love by Wisława Szymborska. Look at the happy couple. Couldn't they at least try to hide it? Fake a little depression for their friend's sake. Listen to them laughing. It's an insult. The language they use deceptively clear. And their little celebrations, rituals, the elaborate mutual routines. It's obviously a plot behind the human race's back. Wybrałam ten wiersz, ponieważ uważam, że to ciekawe, jak opisano tu miłość. Myślę, że perspektywa osoby, która nie wie, co to jest miłość, to bardzo szczególne napisanie, ujęcie wiersza miłośnego. To nie przypomina niczego, co kiedykolwiek czytałam. I chose this poem because I think that it was interesting how love was described here. I think the perspective of someone who doesn't know what love is a very interesting way of writing a love poem. It's not like anything I've ever read before. Kot w pustym mieszkaniu. Słychać kroki na schodach, ale to nie te.
Ręka, co kładzie rybę na talerzyk, także nie ta, co kładła. Coś się tu nie zaczyna w swojej zwykłej porze. Coś się tu nie odbywa, jak powinno. Ktoś tutaj był, a potem nagle zniknął i uporczywie go nie ma. A cat in an empty apartment. Something here does not begin at its usual time. Something does not happen quite as it should. Here something was, then suddenly disappeared, and now is stubbornly absent. Ja wybrałam ten wiersz, bo jest bardzo wzruszający, budzi we mnie melancholię i pokazuje, że zwierzęta, tak jak ludzie, odczuwają tęsknotę. I chose this poem because it was very moving. It made me feel very sad, and it shows that animals, just like people, can feel loss. Pod jedną gwiazdką. Przepraszam ścięte drzewo za 4 nogi stołowe. Przepraszam wielkie pytania za małe odpowiedzi. Prawdo, nie zwracaj na mnie zbyt bacznej uwagi. Powago, okaż mi wspaniałą myślność. Szerp tajemnicu bytu, że wyskubuje nitki z twego trenu. Under one small star. My apologies to the felled tree for the table's 4 legs. My apologies to great questions for small answers. Truth, please don't pay me much attention. Dignity, please be magnanimous. Bear with me, O mystery of existence, as I pluck the occasional thread from your train. Wybrałam ten wiersz, ponieważ jest zarówno skromny, jak i kapryśny, gdy porusza kwestii egzystencji. Myślę, że obie perspektywy są potrzebne. I chose this poem because it's equally humble as it is whimsical, as it questions existence. I think that both perspectives are necessary. Tytuł: Czy najdziwniejsze słowa? Kiedy wymawiam słowo przyszłość, pierwsza sylaba należy już do przeszłości. Kiedy wymawiam słowo cisza, niszczę to. Title: The 3 oddest words. When I pronounce the word future, the first syllable already belongs to the past. When I pronounce the word silence, I destroy it. Wybrałem ten wiersz, ponieważ moim zdaniem był bardzo piękny i pokazuje, że słowa mają wiele znaczeń. I chose this poem because it was very beautiful and it shows that words have many meanings.